Oras, pajupang mahitamo diarion, iman nalaho manguduti, persiajarata sian hata batak, sadarion persiajarata ima namaruluon, mengunjungi dohot denggan. Ya. Mengunjungi dohot denggan, finishing well. Dina mengunjungi persiajarata sian buku Joshua, jala taberang matutu di pangujunganon, dohot ujung ningolu ni si Joshua tung denggando. Jadi mengunjungi doh denggan. Tajahama bagian na parpudi sian buku Joshua bindu 24. Ta mulai matajaha sian ayat 25. Satu ayat tolu puluh tolu ayat napar pudi. Didok hatani debata dungi di bahan si Joshua mas sadarinai perjanjian tu bangswe jala di patindang doi bahan patik dot uhum di Sikem. Dungi di surat tang si Joshua maka hatai tu bagasan buku patik ni debata. Jala dibuat sada batu na bolon laos di patindang di si diturun ni hawara na jongjong merdonokon undung-undung ni Jehovah. Dungin na si Joshua ma tu sandok bangsoy. Ida ma buatan magabe sitindangi do pakita. Ay nunga dibege salut hata ni Jehovah. Akan na pinambuan na tuhita. Ikon gabe sitindangi doi do pakhamu. Asa unang di suadawan hamu debata munay. Omma nagabesada ujung ni Jamita na pinasahat ni si Joshua di ari hatuaton na andorang so marujung ngoluna. Malayak na mangihot na patuluhan di ayat 27. Lungsay Jamitai, lungsay di pajongjong, batui, lungsay di paimbaru perpadanani. Donge di pamuli Joshua ma bangsoy ganup tu partalian nabe. Mulak bema tu hutana, tu bagasna. Alay lungsay aha manamasa. Di ayat na mangihot di bagian na patuluhon ima hamamate ni si Joshua dohot situa ni Malim Eliezer. Jadi dong salpu akka jamitai mate si Joshua anak ni Sinun na poso ni Jehovah merunur 110 tahun. Donge ditanam nasida ibana di perbalohan, ni pertalianna di Timnat Sera, na di dolok Efraim, tukan utara sian dolok Gaas. Sai dioloi halak Israel do Jehovah saleleng mangolu si Joshua. Saleleng mangolu dohot situa ni akka, na leleng mangolu do pedipudi ni si Joshua. Akan na umboto sa luhut pambahanan ni Jehovah. Akan na binahen na tu Israel. Ia holi-holi ni si Joseph. Akan na binoan ni halak Israel sian Mesir. Di badahon may di Sikem. Di hau masa turpuk na tinuhor ni si Jacob sian aka anak ni si Hemor ama ni si Sikem mararga 100 kasita laos gabe partalian ni pinoper ni si Joseph doy. Si Eliezer anak ni si Aaron pe mate do. Gabe ditanam na sida ibana di Gibea
hutani si Pinehas anak Nai nani lehon tuibana di dolok Efraim. Jadi pengonima pangujungi ni buku Joshua nauk ta persiajari dina tolu bulan bolonon. Jadi patuduhon songon dia do perdalanan ningolu ni si Joshua rap dohot bangsa Israel. Jadi tuk tajahan kinon hatana perpudi songon dia do akahata na pinasa ni si Joshua indada holan na mamereng tupudi dia kapasu-pasu ni dia bata ala itung doho do manatap tu ari mersogot asa marhapor siaun bangsoi nang doho dia kapinopar nasida dia kasundut na mangihut asa unang mubaroh nasida ombahan na di paimbaru patik parpadanane. Jadi di bugasan barita na tajahon tunga palatak kasda di jamitahon si Joshua taringot tu bangsoi naik kemarsihohot nasida tu dewata. Jalek konrado tan nasida pati pola do di soratan tu akka buku patik. Jala pola di soratan tu batu nabalga. Asadok pa jaha-jahon ya kapinopar nasida. Jala dung sai secara logikana seorang pemimpin di Joshua nungatung las rohana. Nalau pasatan jamitan na parpudi tu bangsoi. Ijala dung tabege nakin di haton di pudian nai matema si Joshua. Ya. Di barita hama mate ni si Joshua dohot situa ni malimi ima si Eliezer. Nagamesada barita lungun ni roha ala itu bulas ni roha ala di bugasan dame dohot pangolion na burjudo bangsoi andorang dingolu ni si Joshua. Ya. Saha rodi pudi ni si Joshua dingolu ni akka situa ni malim. Ya. Di patudu nasida do pangolion nasida tu debata. Jala nakin di uduti muse dohot pananom ni holy ni si Joseph. Ya. Didok besi ia holy na binuan nasida sian Mesir di tanam nasida tu perbandaan na di Sikem. Ala naungadokyan di tuhor si Jacob di si nagabe perbandaan. Ya. Pola di surat di son dohot arga ni tano na tinuhor ni si Jacobi. Ya. Jadi taberang di son perlu na tutu di bangsa Israel. Mungkin manang na asik pes yang nakahasomalan na masa dihutai di luat kanan alay yang go halak Israel madipatudu be di bugasan ngulu nasida songon dia nasida marhasomalan mangulahon akka diulahon nang doh diaka pananom na mate. Songonido di nama nanom holi ni akka opunasida. Ya. Jadi baga-baga na dilehon tu akka opunasida tu si Abraham si Ishak dan si Jacob nungabe sahat do denggan ngadi jalona sida be baga-bagai.
Jalatung takas do di panjalon na sila do pasu-pasu naong ni baga-bagaho ni. Dadaholan tanoi. Alay doho do tutu dohot hasil ni tanoi. Tano napu umban na pola di dok. Habaoran ni susu dohot situak ni loba. Jada tentu hita naman BGP. Taboto don songon dia haberjuan ni debata nalaho menugu-nugu na sida. Dia kapoparan nang manjalo baga-bagay gabi sala bangso Israel siyan narobi no pinili ni debata. Asa gabi si uhuton debata manasida sa taro dia ka pudian niari. Ido anggo Panginoon ni debata. Jadi dukta jaha makin hata panipuli sian buku Joshua on na paujukon di perjamitaan na pinasahan ni si Joshua di patudo do taringot tu holong na tung macay balga situ tu ya. Jala oman nagabesada persiajaran nian nalaho membuhai dalan na dumenggan tuak ka ari na mangihot ari na parpuli. Alay taberang isonarong sada pandohan, ya. Sada pandohan sian mantan uskup agung. Uskup agung Canterbury Lord George Carey. Di namar pidato ibana di pasahat ibana do pidatona di Huria Holy Trinity, ya. Adong sada Huria na margoar Holy Trinity di Salisbury ahama di pasahat ibana. Bilok ibana ma tu Huria Anglican songonon. Holan san sasunduk nai nama tading laho sahatu halek leksen, ya. Sasunduk nai nama tading asa sahat tu halek sen, ya. Artinya ia Huria Anglikan isa sunduk nai nama boy martahan Roma are hinamako, ya. Los mito manon Huria. Jadi alani di ganup aka Huria adong no masa tutu aka sundut, ya. Huria na toktong do sada pinopar jonok tu aka halek sena, ya. Manang tu ripurna. Dalam sekoninang dohat bangsa ni dibata di padan Nairobi, sada berita bolon sian perpadanan halak Israel tokin nari salpunema. Alai tapuji matuhan ina kini natajaha anggo bangsoi berjudo martuhan andorang di zaman ni si Joshua dot akasitua na mangolu do pelipulin iman. Alai nasada na diholsohon diaka pinopar na mangihot, ya. Ari na sida marsigatung dialus di suku-suku na pinasat na marhadomuan tuari marsogot, ya. Yakari na mangihot. Asa nagabesi panguloy do halak Israel niyan di Jehovah. Unang gabe pangalo, pangguturi, ya. Natarbahin na sila do marsihohot di Jehovah jalandang madabu tubugasan panombawan gana-ganaan. Jadi ondo sada na hinolson ni si Joshua. Alondo na pinangido ni Jehovah. Asa nasida do pinopar nasida niyan unang marsomba tu gana-ganaan. Jadi himalata mata pasahat tunok paradeho persiajaran dihita na sa triulanon na mga ringoti taringot tu hadong ni bangso Israel
di kepemimpinan ni si Joshua na burjuan. Di na marujung persiajarat tasian buku Joshua. Narujung dohot ngolu ni si Joshua. Dohot ngolu ni si Tuan ni Malim Eliezer. Denggando pangalaho ni bangsa. Songoni do tutu dohot si Paulus Molotajaha di Padan Lembaru di 2 Timotius 4 ayat 7. Ya. Ahado dalam haulion ni si Joshua. Songon si Paulus na paujukon paraluan. Si Paulus mendok songonan. Nunga hu paujung paraloan na dingkani. Nga di paujung paraloan na dingkani. Jadi ulun ni persejaratan makin mengunjungi dohok denggan. Denggando ujung ni ngolu ni si Joshua. Denggando perdalanan ni bangsa Israel. Si Paulus patakason nunga hupa sidung paraloan na denggani. Nunga hupa ujung parlojong oke ramot hubain ha porsione. Ya. Nunga diri di joloku tupal hati gorani. Ala naung di pasidung paraluani dengan di paujung parlojongo ni ramot di bana porsione sikop matutu rade di jolona tupal hati goran tupal hanguluan si saleleng ni leleng ala indada holat tu si Paulus indada holat tu si Joshua ala idohot do tu hita asa naingma tapaujung aka paraloani ya paraloani di paujung dohot denggan songoni dohot parlojongon ya ikon sahat do tu garis finis parlojongon ramot tabain na porsione dirima di jolota tupal hati goran tupal hamonangan na pinarade ni tuhata. Sayang gia matutu di pangujung ini persiajarata di buku Joshua dirima radema di jolota tupal hamonangani taujungi ma paraluan na denggane dohot haporsiaon na manoktong. Saya di pasu-pasu Tuhan Mahita mengunjungi perdalanan perjuangan ningoluta dohot denggan. Finishing well. Tuhan masuk hita. Matang yang mahita. Mola tema Tuhan di pasu-pasu nak penasihat mulihami. Dia riombo do pahami. Lau manakasi muse sian persiajaran nami sian hatam na badia. Bindu na perpudi satu ayat na perpudi sian buku Joshua. Di berita hamamaten ni si Joshua dohot Imam Eliezer si tuan ni malimi tung berita lungun ni roha do. Alai tubuh do silas ni roha. Dina mengunjungi perlojongan nasida. Dina mengunjungi paraloani dengan do di ban nasida. Mola tema Tuhan di pasu-pasu nak pinasat muliami berbisui mahami dohoton di perbadiami asalam manakas pangatusian nami dohot holong nami maradopoko asa unang mu baha porsan nami ale lamar si hohot mahami tu depanmu asa tung patar male Tuhan di parngoduan namion wasom na sumurun asa radema di jolonami tupal hati goran tupal hamonangan ngulu saleleng nileleng. Mola tema Tuhan, saya tambah ma pasu-pasu perdagingan, pasu-pasu pertondian, pasu-pasu hatuaon, pasu-pasu nang dohot hagabeon, pasu-pasu disaluhut huriamon, lehon hasadaon,
patuguh porsiona. Sai tarbarita maguarmu di tonga-tonga ni horiam. Pinuji maho dihabang samna sokali. Marpasu-pasu mahame di portibi nagokdosa. Sesa dosa nami. Alani asido pasamna sumurong. Jakom Panginoon namin marhite Yesus Kristus Tuhan si paluahame. Amen. Soni masahat ni Parstia jarata, sai di pasu-pasu Tuhan tamahita saluhut.